untuk kebaikan kita bersama, untuk kejayaan negara. Masalah fitnah ini masalah keluarga. Masalah keluarga. Untuk itu kembali ke tempat masing-masing. Jangan memaksakan diri mengambil anak saya yang kena fitnah ini. Semuanya itu adalah fitnah. Polda Jawa Timur harus bekerja keras menangkap Muhammad Subki Azalzani atau MSAT alias Mas Beki, tersangka dugaan kasus pencabulan santriwati di Pondok Pesantren Sidikiyah, Desa Losari, Kecamatan Polso, Kabupaten Jombang, Jawa Timur. Ini karena sang ayah yang juga pengasuh di pondok pesantren tersebut, Kiai Haji Muhammad Mukhtar Muhti, berusaha menghalangi pihak kepolisian untuk menangkap sang anak. Videonya yang meminta Kapolres Jombang, AKBP Muhammad Nur Hidayat, untuk tak menangkap putranya pun viral di media sosial. Beberapa kali upaya penangkapan MSA juga sempat dilakukan polisi dengan menerjunkan ratusan personel bersenjata lengkap ke pondok pesantren Sidikiyah. Upaya-upaya penangkapan yang dilakukan selalu menemui kegagalan, karena tersangka dilindungi penuh oleh sang ayah dan masa pesantren. Kasus pencabulan yang dilakukan MSA sudah bergulir sejak 2017. Saat itu, pria berusia 42 tahun ini diketahui melakukan pencabulan terhadap 3 orang santriwati. Modus pelaku adalah mengadakan wawancara seleksi tenaga kesehatan untuk kliniknya. Namun, di tengah seleksi, para santriwati mengaku alami kekerasan seksual dan akhirnya melapor ke polisi pada 2018. Pada 2019, Polres Jombang sempat menerbitkan surat perintah penghentian penyidikan karena pelapor dianggap enggak memiliki bukti lengkap. Lalu pada 2020, penyidikan diambil alih oleh Polda Jawa Timur karena ada korban lain yang melapor. MSA pun ditetapkan jadi tersangka. Jadi dunia itu pangeran tiga parah. Pangeran rata salah, mus pinter. Artinya pinter itu aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusia dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti. Mane jare Imam Nawawi ning kitab-kitab niku. Barang apik kudu ora apik, elek kudu elek. Ki ora usah takok pangeran, pangeran iso ngelola, anak wong fikih ora iso. Mulane ora usah takok. Paham? Pangeran gak ada sunnah. Fir'aun itu Nabi Musa di rumah sinten. Fir'aun. Asiyah itu ora solihah wong sing rumah sinten. Fir'aun. Asiyah itu anak sinten. Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener. Iku bojone Nabi Lot sampai Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener. Iku Siti sinten? Asiyah. Iku dunya Pak. Saiki wong anti ilmu. Ora bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling bala. Lah kan anak-anak Nabi ra terima anak kiai. Ya kok beling padahal anake Nabi menawa anak kiai musala tambah biasa ngono. Enteng to. Enteng. Nabi ora sing beling menawa anak kiai napa? Musala. Fitane beling dhisik ora ono geng motor ono tapi. Lane wong ora usah bakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Wae nak pangeran ngersakno iku enggak ada yang mukhal. Enggak ada yang napa. Mohon kula tak cerita. Ini mungkin cerita ini enggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diembargo enggak boleh berdagang dan enggak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan tenggene Aqabatu Mina, tenggene gunung teng pinggiran Mina. Nggak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan dari kelompok Kanjeng Nabi. Ini sing baturi niku Sayyid Abbas, zaman itu tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas. Abbas bin Abdul Muthalib, dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir, baturi Nabi. Padahal Nabi
di embargo mergi iman. Hasyim sinten Abbas dereng iman nglindungi ponakane. Mergo padha-padha Quraisy. Lha iku pangeran. Dadi pangeran itu damel paradok teng donya. Niku kata Kanjeng Nabi hijrah niku dibaduri Abu Bakar. Penunjuk jalane Abdullah bin Uraiqit. Pas niku ge dereng iman. Jadi ku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal. Wong liberal ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar madhab. Ora iku ora bukti toleransi. Wis pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono yo. Kowe ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya delalah. Delalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya kepentingan toleransi. Kok dia ini delok Kanjeng Nabi, ponakanku ketoke ora rai bodoni. Ketoke bener, tapi dia orang iman, pokoknya ketoke bener. Fir'aun yang ngono, delok Nabi Musa itu kabeh bayi Bani Israel kudu dipateni. Bareng Nabi Musa itu dia seneng. Ora mau pateni, pokoknya seneng. Ha iku pengiran ora usah alasan. Delalah Fir'aun itu seneng. Nanti disebut qurratu ainil li walak la taqsul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang semangat mateni sinten Nabi Musa. Wong qurratu ainil li walak. Mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal donya, angger wayahe iku ya terjadi ngono. Nggih angger wayahe wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe. Nek ora wayahe diwayahe wae. Mun kula tak cerita. Roh Nabi Musa ku suwen Firaun. Walhasil sing kadiro dipek anak. Bareng dipek anak ku sing rodok salah cara ora Nabi ku Nabi Musa. Ngora Nabi. Nabi Musa mulai cilik wis beli. Dadi angger digendong Firaun ku jambute iku ditarik. Ditarik nganti mek roto. Pokoke nakal. Terus Firaun curiga dasar bayi Bani Israel. Sesuai mantau Firaun. Jangan-jangan sengaja. Jangan-jangan itu terus masyhur ning tarik. Terus dibantah be Asia wong caci cilik ku yo ora apa-apa. Paling nyongkone mainan jigotem dadi ora. Ora sabok terus nomos berarti Firaun dijigo terus ngono dadi fitnah. Dadi apa? Fitnah. Wis biasa wae nek wong Arab yo. Mesir Arab yo aja terus kira jinggoten dalile moh kaya ya ora usah ngono dadi fitnah. Wis biasa wae urip ora usah berlebihan. Biasa wae jinggoten ya sunat, sira jinggoten wis ben ora wajib ngono ora usah napa? Ora usah napa? Berlebihan. Awal hasil terus dites. Yo ora pancen dasar Bani Israel terus dites masyhur ana jamroh. Jamroh niku arang yang membara ambek apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, dhek wis beli wis ngerti. Wis cerdas ya. Ambek pangeran dikon marani bara api terus dilek terus diakibat late niku alsak niku napa? Pelo. Akhirnya Firaun rasa do mateni. Oh iya, berarti ora iso mikir. Wong apa kok ambek apel milih. Umpama milih apel mati dene. Oh, berarti pas jabak aku sengaja wis pinter iso bedano apel apa. Wong. Iku pangeran. Di pangeran itu nak apa nyelamatno kekasih, kadang itu ya kon mangan. Oh. Lane wahlul 'uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelak ning jenengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyopot napa? Tapi pangeran yo ora dadani. Nabi Musa nganti sepuh yo alsa. Sehingga dia dadi nabi. Mulane nabi buta jubir mau Nabi Musa. Akhirnya donga ya Allah. Saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan. Tapi kula pelo terus sarane ku piye? Dadi yo ana nabi pelo yo. Mulane zaman akhir agak pelo dianggap wali yo ana sanate. Jadi ana wali kok jarene pelo. Go bener. Ya akhirnya rezekine bener. Kalau kon yakin ya ora gelem, kon nentang ya mboten gelem. Pokoke ngono iku ana sejak gawe. Kula muni yo ngono ala wali, muni ora kok nang wali so enak komen. Cara wis budi Gus, ana sejarahe ngono to wis ora usah. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsil rumaiyan apa rida.
wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lisane luwih fasih. Mulane fa arsilhu ma'yarid jenengan kudu dadekno dadi nabi ben dadi pendamping. Karena Nabi Harun diangkat dadi nabi. Tapi mau dadi jubir. Jadi Nabi Musa nabi nyampe apa-apa itu yang menyampaikan Nabi sinten? Iku pangeran. Yes ngoten. Ketika pertama jadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Firaun. Firaun komentare iki, "Alam nurabbika fina walidan." Oke asing tak rumah cilik, walabith tafina min umurika napa sini. Saurip-uripmu tak rumah tahku. Kok saiki ngandani. Iku pangeran. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir di rumah wong kafir. Kaya sinten Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal terus darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, donyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan tidak punya akibat fikih karena perasaannya Allah iku ya waeku. Tapi nek kowe mangan proposal ke wong kafir. Faham kita maksudnya? Nah, ini rasa kecangkeman jadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Fir'aun duwe dunyane Allah, sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Fir'aun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Abu Lahab? Duwe Allah. Lagi masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyerontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok nut dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Maka walahul kibriya ufis samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean iso gak. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai atau nopo sing tinggi pewangi niku. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo wangi. Kowe nandur melati ning peceran ya tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi. Nah pangeran yo ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anake Azar cara zahir kafir. Ora usah mbok soal kok iso wong kafir dhe anak Nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tletong. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu hukumin najis, kira iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah yang kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu. Pokoknya. Mengenai kulon bolak-balik istikharah tentang pangeran. Kadang jawabannya di ngoten hak. Jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah nopo. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saiki sampean tak udah wedhus utawi sapi perah. Niku wak nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi budunihi min baini farsi wa damin. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Niku ora nglahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah min baini farsin antarane tletong wa damin. Tapi Allah bisa ngelola mimpi ini farsi wadamil labanan khalisan sa'ighal lisyari. Ngare kiai kudu ngumpul akeh baru kayak ketemu santri-santri ra jelas, ono santri jelas, ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai putu kiai gede sampai putu preman wong ra jelas, setengah jelas. Sing seneng kulo yang mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin ono wong koreksi bareng. Mau hasut macam-macam, tapi itu nggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran nggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimbeni farsin, badamin apa mimbeni farsin antara apa kotoran, badamin darah. Padahal kotoran itu hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa ngelola lahirna labanan khalison susu sing bersih.
sing sa'ighul lisyai. Lah manusa apa iso? Nah, pertanyaannya manusa iso gak? Ora iso. Tapi apa iso? Artinya kira usah protes nah Nabi Muhammad atau di rumah Abu Lahab, Nabi Musa atau di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nah ngono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh tak titipno lonte bahaya tenan ngawur sembrono. Jadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham sih? Tapi kira usah terus jadi Islam ekstrim. Orang mungkin kumpul wong elek mesti jadi elek. Kowe anti sejarah, anti apa? Entah tapi kowe nak ngono anakku kumpul wong elek rapopo. Yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus. Wong mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Dia anak di rumah, di bojo di rumah. Kok nak minggat barno. Nek wis kangen ya diparani. Nek ora kangen ya ora usah. Biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono bojoku. Kan lagi mangkal be aku, nak minggat-minggat dadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngono, nek kangen tak jemput, nek ora ya ora usah. Biasa. Nyatanya keluarga gue ya piye-piye, ada bojoku sering tak omongi. Nah bojoku kan ora malah ojo minggat to. Ora oleh wong kok tentang tradisine wong mangkel itu ya kesunatane iki. Wong mangkel ora oleh napa. Iku jadi sampean ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur, secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Itu gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur, itu hanya khusus. La yusalu amma yafalu hanya khusus. Mulane masyhur kula nate roh teng kitab Om karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu gawe fikih. Sret yang marang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi iki ojo ora fikih Nabi, iki fikihku. Nak Nabi ya barno. Alasannya ini fa inna lin nabi khosoiso karena Nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya Nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut Nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususiyah, sing ora napa? Sing ora khususiyah. Makanya ada ulama mengatakan qaulun nabi sama fi'lun nabi muqaddam qaulu. Mergo fi'lun nabi kadang khususiyah. Kalau Nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat? Harus ada kepastian. Kalau naku sholli fardhu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat, harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu rata ora rakaat. Dia nak sholat terus. Lah ketemu tabiin tak kali. Ya Abu Dzar tadri kam sholat, batadri ila kam rakaat anta. La adri. Gak, engkau Abu Dzar khusyuk. Bisa Nabi pokoknya darani nak sholat wae, malah aku sholat. Enggak gerwaya kepen salam ya salam, nak kepen salam ya sholat. Tapi kita ora iso. Tak tahu tadri kam sholat, wa tadri kam rakaat, la adri. Nah, ngono ku rasa sholat jare fikih tapi ngono ku rasa ini. Tapi walakin nang wayadri, tapi apa iku? Besok. Lah sing biji kan apa aku kowe. Kacau. Kalau kita tidak boleh sholat harus dipotong-potong, harus masna per 2 rakaat. Sehingga kaifiyah sholat malam masna itu lebih fasih, lebih meyakinkan sholatul laili nopo masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung pernah. Karena kita yakin tasawuf awal itu sunat, sama nak ngaji fikih. Tasawuf awal sunat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasawuf awal sah pas sah. Jika yang terawih 4 rakaat tanpa tasawuf itu coba arani batal. Goblok kita arani batal. Berarti kita tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah sentimenem gak terima asobia mesti. Tapi nak menirasa goblok. Jelas fikih darani sah tasawuf awal itu sunat. Nah, terus piye Gus? Ya rasa komentar susah ya apa ini. Bar terawih terus ngopi lho apa komen. Kurang penggawe lho. Tapi Abu Dzar nak salat ngono, salat terus.
Dia niatnya piye? Sholat itu harus ada paket kan. Kita Imam Syafi'i kan sholat itu niat, tak rokan, niat tempapat kok loro rasa, kok niat perilaku rapodo. Imam ini yang cerita Imam Syafi'i, gak fikih kan. Bariku nih, tapi ojo darah wong ya rasa, gak budar nak sholat itu. Surah terus, rara rokaat itu nih. La adri jadi, walakin Allah ayati. Aku ya rara, tapi Allah. Makanya ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun, ora iso dadi hukum fikih, nak ngono oleh bayi dititipno wong kafir neraka. Paham ya? Tapi kalau terus hampir titipno wong kafir mesti kafir. Lah Nabi Musa. Terus sing apik piye? Ya ora ngalim meneng ae lho. Sing ngongkon kowe fatwa iku sapa? Ora kecangkeman. Ora ngalim bisa gerokokan ngalor gitu. Engko milih partai sing bayar bar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi, kalau awam mesti betul. Pangeran ayo maklumi, pangeran Rahman apa? Rahim. Kalau untuk dua ke bedak ngotot mesti jenengan maklumi. Gue insya Allah rati sepuluh. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar jelas juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal. Kalau nggak aman ya pindah. Maka hijrah ke Habasyah. Kemudian klimaknya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi nggak boleh. Kamu kok nggak hijrah Nabi? Inilah Umar. Aku untuk perintahnya alasannya mau ngonot. Nabi itu nggak boleh pakai alasan akal. Mergo aku di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikonco, mbok aku ora oleh hijrah ngurung di perintah. Masyhur sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar, cerita teng Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi gak boleh pakai perhitungan akal, gak boleh, itu termasuk khususiyah Nabi. Gak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul, karena Nabi itu nggak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti esuk neh poso wisol. Sahabat itu dilarang lah tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat ya masuk akal, wong ora mangan esuk nganti esuk meneh kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Takoi sahabat, innaka tuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol. Lah terus piye? Ya kalau apa nih rugi solo jodoh, bitu yut imuni waski nerobi. Aku ratu krosol mangan, aku diurusi pengira. Iya gitu saja. Itu dari sekian sunnah Rasul kita tahu, malah ngaji yang khatam. Kau cuma namuni sidik sunnah Rasul, ono sunnah Rasul kira-kira tiru, mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak wisol? Kalau sahabatnya wisol dilarang. Maka Nabi itu nggak boleh pakai. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye wong Nabi ora kena digojlok. Nabi ku titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi ku cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misale ngeten contoh gampang. Nabi ku pas mayoran ngeten. Wongkon sahabat. Cung jupukno dira-dira ku sikil wedhus ngarep. Nggih, dipekno sitok. Ya pek kowe mus. Jupukno nang guruhen, pek cung. Jupukno nang cung. Ya Rasulullah sikile wedhus sing arep ae mok loro. Mentek. Jupukno neh. Terus jare Nabi, umpama kowe muni nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti instruksiku dituruti langit. Karena Nabi itu pancen cerminan dari kehendak Allah. Semua nabi adalah ruhullah wa kalimatu. Tidak hanya Nabi Isa, semua nabi adalah ruhullah. Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe ruhin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus senajan to sikile wedhus mau papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso pun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku ndek kekuatan kaya pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ono Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan mau sak cara saniki sak gendok. Ya halal Khandaq inna Jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe rono kabeh mau sak gendok. Terus kondo bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku.
Nabi disebut cung mangan sak warege. Lah sak warege muni nggih. Lho iku dipangan rantek mergo katanggihe Nabi udah dititah. Buburke aja entek nak rong sahabatku parah. Ya anut bubure sampe nak batok. Banyu sangka drijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh anu terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono. Mati ke, iso wae malam lebih neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia nggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mulane kalau Maryam anna lagi ada ya kolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni iya, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dekne ngetokno nak manusa. Nabi nak harus di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-a'rad al-basariyah. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep ini pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lho iku nek ana pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku kan sifatnya pangeran. Tahu menyangka iku. Padahal jare Sayyidina Umar, nak Isa keramat wong mati iso disebul terus urip niku jek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate jek utuh, jasate. Tapi jenengan sampil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas sampe jenengan dahar, sampil wedhus iku matur ya Rasulullah, inni masmum, aku iki sampel sing wis diracun. Fala takul ning kok mangan. Yo keramat jenengan nak utuh urip ku akeh tunggal iki wis sikil. Tok. Piye iki jajal kanjeng Nabi? Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampel wedhus iso ngomong-ngomongan. Terus kabeh niru Nabi. Kepengen muka safa, nanti mati. Ya, raus, samuan raus hati rakat kepengen keramat, malah ora rido, wong kok penyanyi kekasih. Mau cara wong kasihku sitok wae kok mau tambahi gue barang malah apa. Sing kepengen koyo Nabi lho ya, tapi nek kepengen wali-wali sing jek seneng duwe, sing enteng-enteng iku sing gampang lho. Sing amatir-amatir itu terus. Jadi Nabi ku nyerah oleh mikir. Pokoknya kabeh kudu wahyu. Hijrah itu secara strategi, Nabi harus hijrah. Tapi Nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa engkau gak ngikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono Allah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok. Napa? Napa jenenge zira usatin cara mriki napa sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau enggak dipakai. Iku terus lagu aninun ka anin nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakno lah cara saniki asal dipasang. Karena itu tadi ning kersane Allah iku kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati wis iso. Lah Nabi ku kekasih Allah diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone tiba diterang ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ana sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya ini. Majikane diceluk, sapimu lapor aku. Jare kan ang kerjakno ngene lha kok roh. Lah padha aku sapimu. Ya ape niru ngono. Sapi tak kelajaran kok pirsa. Sapimu sing piye gitu jare. Majikane akhir ngerti. Berarti sapi mulon mau sowan Kanjeng Nabi. Terus ra kena mainnya ini ben mulane sampean ngaji, sunah rasul ya sunah rasul, tapi kita kabeh ora ukurane, ana sing khosoes sing kita gak mungkin niru.
Mana kita takoki saiki. Mana hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah ge hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham Mas yo, dadi hukum ya hukum, sejarah yo sejarah ngono maksud kula. Ya angel tenan ngaji wae nang. Ora rasa kecangkeman, ora ngalim wis meneng. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang-plang. Bingung ngrasa orang saiki. Wong kok komen to, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan lo ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci tak kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono, pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene dong kene ra iso. Paham ta maksudnya? Yo ngono, ila yaumil qiyamah hukum ngono. Ane pangerannya, angker ditakoki ya wes semua ya. Jari Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, Inna wa yahkumu ma yurid. Nah, wa gawe hukum terserah sing dikersakno. Ra usah takokno 5 kenapa yo wes pokoke pangeran ngendikan kono yo. Wes terserah wong pangeran sing ngersakno. Kira usah takokno apa? 5 kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno, misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal lah haram. Pitik lah ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa coba? Gak jawab Pak. Yang bebas modern doyan kodok. Lagi mangan pitik materine ra kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haram ya gampang kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana do rai suweke kan akeh mangan suweke langsung mau. Ya wis suwekene dipakakno. Ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya seram. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Menane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat tara maslahat pokoke wa yahkumu mayurid. Allah iku memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau samina wa to. Jadi ya sudah kalau kita agak paham wis pokoke samina wa to. Ora usah takok. Takok repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladina min qablikum ya kasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Takok kecangkeman. Akhirnya dadi bodho mau kaya kula ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ke Jawa Timur. Pakar kok goblok. Ngana wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang usulnya emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya ke Jawa Timur metu. Ini goblok Gus. Masa ada laki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Oh laki ke perempuan aja. Kalau kami wes beda kok. Ini bedanya wes orang. Saya takut apa bedanya laki dan perempuan? Ya oknum tapi orang kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Dokter, profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono itu seneng seneng protes maksudnya. Kena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus kalau yang zaman konco kula mondok,
Aja kula mondok Gus, bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyokokku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas khusus nelpon bapak. Pak, kirimi malih duit. Bapak kula tak. Lha yo cuma njaluk duit mbok apa wae lho. Wong kok ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Kula mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Terus anggere ngamuk iku, kok amen yo kiriman duit mbok apa wae. Lho wong kok ora gunane duit. Iku ora bodoh. Duit sira gunane apa? Yo akeh. Mulane kita dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darane apa? Mergo ora gunane duit. Mestinya bahasa loke lali to wingi wis tak kirimi ngono. Jadi anak kita yang tersangka loke lali. Aja kok takok, duit mbok apa? Kok ayo bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus wong ngono niku. Jadi paham ya, kalau suwun gitu, pokoknya ngaji, pokoknya mulai tentang usul fikih ada kaidah gini, kalau warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu qiyas, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu mau apa? Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus buat fikih berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun wah di tempat kafir, terima kafir. Terus kayak fikih ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen sah, buktinya Asia dirabi. Oh neraka. Paham ya? Ora oleh tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim iki ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darane oleh dirabi wong kafir iso? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoke tau ana kejadian ngene, paham? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti gua awas gue. Mau kan si pantas Rafael ndek perkara nang. Sawangane khusuk ngaji terus Rafael sini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau saat ini wadah sidik-sidik muni sunah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah nuruti waqi'atun misalnya tentang contohnya fikih awas gitu nah. Salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah yang pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayu, anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 17 tahun, anaknya umur 18. Kan ijek pantas podo-podo dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak apa bapak? Guru agama. Sedene itu seneng ceperawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipethuk ibu es. Ibu itu umurnya kacek sithik 32 luwih ayu. Lho pas metuki mergawe nglamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atau seperti. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya rabi anake rabi. Ibu. Sujuk ono wong sarap ngoten. Sing aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes itu mah iku ape nglamar aku kok rabi sampean. Nduk ke nom gampang payu. Ya penting mlaku sik. Piye gitu. Padha sarape kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis di anak wedok. Mungkin rapi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasane harus vulgar wis dijima.
Boleh gak Ruhin itu ngerabi anak tirinya? Gak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah anak muda itu pokok hukum atau gimana? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngerabi ibu ya oleh ngerabi anak neraka selawase tambah keriting. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi saya kue malah nganggo mau terjemah dok Quran terus kue ngomong hukum malah nabrak nanti. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Ono ora tau bingung menyang roh ya tapi malah penak ora roh malah pawede. Kalau kita ada debat ngoten, apa sih Pak Bak salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat dengan takabur. Uang itu liane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Uang kok bodoh nganti murah. Liane Nabi, uang mesti dia salah, lagi salah merah roh malah takut apa salah saya. Berarti dia sombong, uang orang roh. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuatu Abu Nawas sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato, pinter. Para hadirin, ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh atau orang pinter aja dia takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah separuh kita tidur, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi padu ini dia raiso pidato dan terkenal. Kenapa so raiso pidato? Jadi paham ya. Jadi masalah-masalah ini penting kalau aturakan. Ben kowe ojo sithik-sithik mun istidlal be Quran. Quran itu harus dianalisis dengan ilmu jenenge usul napa fikih. Kayak tadi karena Quran kadang cerita waqi'atu ainin, umumnya anak tiri itu serumah dengan ibunya sehingga disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum, dan anak tiri yang serumah. Padahal untuk menjadi haram asal ibunya dijima, anak tirinya haram cek serumah maupun tidak serumah. Tapi Quran menyebut fi hujur. Dan itu ya biasa saja, itu kan seperti gini. Karena Mustafa itu kenal saya ketika di sini di Bedu. Anak kan ngomong ini. Misalnya ngomong sama anak saya, "Jong, nak ketemu Mustafa nih Biduan titip salam." Suatu saat misalnya tak kongkon ngono ketemu Mustafa itu neng jejeran atau neng ning giwangan. Gak salam. Kan kata bapak, saya salam harus kalau ketemu di wah yo ngono kan yo bodoh tuh. Mestinya yo asal ketemu Mustafa, cuma normalnya seringnya ketemunya saat sehingga kata berduaan saya misalnya Rogen tak kau Ken aku titip duit gue Mustafa engkau nak ketemu pas ngaji kan no kalau engkau ketemu ning warung sate barno gak ketemu nih ning ngaji barno ganti wulan ngarep ketemu ngaji duit oleh Gus Pak lah kenapa Gus wulan wi ya ketemu ning tempat ngaji padahal kata beliau nak ketemu ning nggon ngaji wis perlu barno karena nah itu dalam dialek normal saja, jadi menyebut sesuatu kadang waqi'atu ainin atau menyebut karena umumnya seperti itu. Lalu itu di usul fikih itu ada aturan-aturan mana kalimat yang boleh dimafhum, mana kalimat yang nggak boleh dimafhum. Yang tenan ngaji yang tenan.
Lain bener sampean nyewa aku sebagai menengahi karena nompo mateng malah sulat tak wong alim digambar kan mulang. Nanti bang ngadeg dhewe kangelan nyewa wong sesuai kok pemain bal. Paham ya, terus eling-eling ngaji ku angel. Cuma khusus Nabi tak pastikan Nabi ora oleh mikir. Eling-eling kok dari Nabi ku ora oleh mikir. Jika perang masih ora banding lah ya kudu maju. Mulane termasuk khususnya Nabi ku perang meskipun yakin kalah kudu maju. Misalnya perang Badar, wong kafir 1000, wong Islam 300 pinten? 13 ya, 300 lah kalah. Sahabat itu dari Nabi ini nggak masuk akal kata sahabat. Kita pasti kalah karena ada banding. Dari Nabi itu lucu. Ngomongnya Nabi itu beda. Ya sekian arah gelem perang ya aku berangkat dewe lah akhrujan nawala waqti. Masih dewe anak ya berangkat. Mereka Nabi ora mikir. Gak masuk akal kan dewean musa wong 1000. Tapi dia tetap berangkat. Kayak Nabi Musa sampai Nabi Harun. Kowe kudu dakwahi no Firaun. Iku mau istanane nurun diri-diri. Pertama dia sebagai manusia takut. Ya mungkin orang nanti sebelah piye mau kandang macan. La takhofa innani ma'akuma asma'u wa ya pokoke berangkat. Engko kowe tak kawal aku. Cara teori fikih ra oleh. Kowe nang tempat mungkar sing kowe rawan mati, rawan kalah. Cara fikih enggak boleh karena dianggap bunuh diri. Semua fikih gitu, kamu enggak boleh menentang kemungkaran yang kamu hanya setornya nyawa, tidak boleh. Tapi kalau Nabi harus meskipun nggak masuk akal, sehingga Nabi Musa dan Nabi Harun tetap berangkat meskipun secara lahir nggak aman, secara keamanan. Tapi Nabi itu beda dengan kita dalam hukum-hukum seperti itu beda. Nah, ini masalah-masalah yang digarap oleh ulama fikih. Jika tidak ada dalil khusus maka hukum ini menjadi masif, menjadi general, menjadi untuk semua. Tapi jika ada hukum khusus, maka itu khusus para nabi. Paham ya? Mulanya nabi itu buatan dari hijrah. Wong Islam hijrah. Nabi hijrah tetap ngenteni perintah sinten